Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, anda ad nuɣal ɣer temlilit i d-yellan di Kinshasa gar la JSK akked Vita Club, ifuken s yiwen n score d aẓayan, neɣ un score lourd de 4 à 1 i texṣer la JSK. Sebbat qwant, bla ccek qwant. U diɣenni, ar wanda i nteddu, ilaq ad t-neɛqel di tura. Timlilit n wass-akini, donc, i d-nwala, bon, nxeddem-d en direct kan akka, wway gar-aneɣ, llan wid i d-issawlen. Umbeɛd ad nuɣal ɣef 9, ma tebɣam ad d-tawim awal. Timlilit n wass-akini tɛedda dans des conditions ṣeɛbent, ilaq yiwen ad tent-ifhem. Tamezwarut, la JSK terza ar dihina d yiwen leɛtab ameqqran, 9 swayeɛ deg yigenni, umbeɛd awḍ ar dinna d aẓɣal, les conditions mačči d tid i iɛacen imyurar dakini, iɛacen dihina. Ass-akini diɣenni d aẓɣal s waṭas, 32 degrés, akked diɣenni une forte humidité, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan les commentateurs iwumi nesla di beIN Sport, donc nesla, nnan-ak l'humidité tuli s waṭas. Malgré ça, leɛben imyurar la JSK. Iban-aɣ-id la première mi-temps belli tezmer la JSK ad terbeḥ avec un très bon score. U malheureusement, tarraṭi, les ratages, les ratages, tagi d ssebba tamezwarut ideg texṣer la JSK, c'est les ratages. Ttraṭin, zegglen, ad d-nini ratage d azgal, azgal n yiswiyen, les ratages de but n kra n yimyurar, maca akkit, d acu iḥudd Rebbi, Ḥemrun yewwi-yaɣ-id yiwen, ici, on a sauvé l'honneur dihina, lweqt i JSK d nettat i irebḥen Vita Club zzman 4 à 0. Tura, d nutni i ɣ-id-irebḥen. Donc, c'est comme quelque part, il y a, tbeddel la situation. Malheureusement, tbeddel de façon défavorable fell-aneɣ. D acu nniḍen ara d-nini? Nwala kra n les joueurs diɣenni, surtout di la défense, nwala am wakken-nni ur uqimen ara, ḍeggar kan abalun, ur qublen ara tilufa akken iwata. D ayen i d-yewwin les buts, d ayen i d-yewwin les buts, apenalti-nni amezwaru, dɣa anda afus yettuci abalun, d apenalti, ulac lhedra. Umbeɛd, malgré l'égalisation, di la deuxième mi-temps, ulac, ulac, ulac. D les buts i ɣ-id-rnan, trois buts i ɣ-id-rnun ṣṣḥab Vita Club. Balak ɛyan imyurar, u diɣenni nwala de façon anarchique i ttdafaɛen isuqamen. Donc, d aya i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat, mebla ccek, iɣaḍ-aɣ lḥal, iɣaḍ-aɣ lḥal merra, amek i tuqem, amek i texṣer la JSK, surtout le score qui est lourd, mais ur ilaq ara yiwen ad iqḍeɛ layas, akken qqaren. Ar zdat, ncallah, la JSK ad d-tuɣal akken iwata, ladɣa imi d-wwḍen yimyurar lɛali i d-tewwi la JSK, Derradji, Boulahia akked Toubal di l'attaque akked milieu akked diɣenni, enfin, di l'attaque en général, mebla ccek ad d-awin kec ḥaǧa ar zdat. Ihi, ur ilaq ara neqḍeɛ layas, neḍmeɛ la JSK ad d-tuɣal. Ad wen-fkeɣ ttiɛad ɣef 9, bac ad d-nawi takit ɣef, amek i s-qqaren, ɣef temlilit akini i d-yellan dans des conditions, icebba-yi-d Rebbi nekkini, zemreɣ ad ɣelṭeɣ, dans des conditions extrêmes. Ur ilaq ara ad, il faut pas ad tt-negzem ɣef ṛṛay, akken qqaren, faut pas tirer les conclusions hâtives. Tirebbuyaɛ xeṣrent, xeṣrent, ama d JSK, ama d tirebbuyaɛ timeqqranin n l'Europe, xeṣrent avec ayen s igmuḍen akka mikini. Ça arrive, passage à vide, neɣ leɛtab-nni i yewwin gar la JSK, i yewwin imyurar am dihin Lkungu, les conditions dinna, aẓɣal, l'humidité, wulfen ara, c'est des humains, les joueurs, imyurar, c'est des humains, donc il faut pas yiwen ad as-yini yeshel kan akka, mi ara twaliḍ imyurar amek i ttelɛaben, amek i ttazzalen, amek i ttuqamen, ilaq ad teẓrem belli teṣɛeb taluft. Donc, d acu ara d-iniɣ kan dakini, walaɣ dihina, llan-d, yella le chat en direct, walaɣ Ryan yenna-d, bon, on a perdu, mais je suis pour le, je suis pas d'accord akka d-tenniḍ akka dihina. Donc, ur t-id-ttawiɣ ara Ryan. Je ne suis pas d'accord. D waki i bɣiɣ ad d-iniɣ belli les conclusions hâtives ur tent-neḥwaǧ ara. Voilà, amek i s-qqaren, kunwi tebɣam ad d-tinim, llan kra bɣan ad d-tinim yiwet, amek i ttuɣ lemtel-nni, yeɛreq-aneɣ ula d lemtul, mi ara nettwali kra n les commentaires dihina, yiwet azduz ilḥeq agenduz. Voilà. Au lieu de désigner le vrai problème, ad d-nejbed un faux problème anda nniḍen, mačči akka i leḥḥunt. Nekkini, de toute façon, mačči akka i ttwaliɣ tilufa. Ad wen-iniɣ ad d-nemlilit ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tikim, d acu kan ad wen-iniɣ ad nehder football, ur nhedder ara ɣef wayen nniḍen. Ma tebɣam ad d-tikim, ha-tt-a les règles. Ad nehder ɣef football, la partie, acu ɣef i xesren, d acu n ssebba i ɣef i xesren, imyurar, d acu le rôle-nsen i lexsara-yakini, le climat général, d acu d ssebba, ɣef wayagi i ara d-nehder, c'est pas la peine ad d-tawim ayen nniḍen, ad ɣ-tettawim ɣer les sujets nniḍen, winna ur ten-neḥwaǧ ara. Donc, timlilit yid-wen ɣef 9, nesɛa akka ssaɛa d nnefṣ ad d-nheggi tadwilt anda tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-tikim yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ttiɛad ɣef 9, alamma neɛya, ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ. Ma d tura, c'est pas la peine ad d-tessiwlem, neɣ ma tzemrem ad d-tessiwlem, ad ken-enregistriɣ, il n'y a pas de problème. Ad ken-enregistriɣ sya alamma d 8:30, tzemrem ad d-tessiwlem, ad ken-enregistriɣ yiwen yiwen, u ad ken-id-sɛeddiɣ. Donc, i tura ad fakeɣ kan l'émission, ayen ataki, le direct akini, tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-yellan. Tanemmirt-nwen, ttiɛad ɣef 9 akken i wen-id-nniɣ. Tanemmirt, ar tufat.